We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, buong puso para sa Pilipino. Duwang persona gadan sa banggaan ni bus as in tanker truck. Mga paratianda sa Naga City People's Mall nakakaulang na sa kalabaan kan General Luna Street. Mga motorista nag-aagrangay. Asin dagmang na mga saradit na kasag nanotaran sa baybayon kan gubat Sorsogon. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Diyos marhay na hapon mga kapuso, uninaan Balitang Bicolandia. Hatod niyan pinakadarakula asin pinakabagong mga bareta sa Kabicolan. Kami ang tropa ning katotohanan, mahatod nin mga baretang mayong pikikilingan, mayo nin pigpuprotehiran. Live, hali digdi sa GMA Complex sa Naga City, ako po si Kate Dolavieres. Sarong bus asin tanker truck, aksidenteng nagkabanggaan sa may porsyon kan banwaan ni Milaor Camarina Sur. Duwa ka tao gadaan sa insidente. Ang detalye, tinutukan ni Jessica Calino. Grabe, truck ang kabanggaan ko. Bakit na marayo, grabe. Ay! Oh my God! Buminagsak sa tinampo ang driver kan tanker truck na iyan. Makalis makabanggaan ang kasabat na pampasaherong bus. Nangyari ang insidente pasado alas 2:50 isnin maagahon kasubago sa may porsyon kan Barangay Flor de Lis, Milaor, Camarena Sur. Nasa likod po kay Garaneo. Naglusot man garito day man Garaneo nag signal light o nag busina basta nang nagsabatan ang duwa. Sa inisyal na investigasyon kan Milaor Municipal Police Station, gikan sa Bawan, Batangas ang tanker na may kargang ethyl alcohol na dadarahon sa Ligao City. Posibleng nakaturog subot ang driver kan truck pag-abot sa Milaor asin dumanawaranin kontrol sa manibela na nagin rason man kan pagsalpo kaini sa bus na biyaheng Metro Manila. So outright namatay yung driver and then itong sarong yung bus man po. So aram ka tong driver na mabubunggo siya immediately kang driver is yung nag-cover siya. So ang nangyari ang nagadan po si nakatukaw sa seat number 1. Igwamanin anong na iba pang pasahero kan bus na nagsapo nin minor injuries. Naabutan kan news team an aki kan imbueltong driver kan truck na iyong kaibanan kaining pahinante na nagtitipon kan sa indang mga gamit. Nagsayo man na ining magpa-entrebista padapit sa insidente. Alagad istorya kaini. Nakaturog na siya poon pa sa nasalibmanan, kaya di niya man subuot nahiling kung ano talaga ang nangyari. Napurisaw na sa nada siya, kan madangog na ang pagsalpukan sa indang lunadan. Nakikipag-coordinate na po itong investigador, tayo man sa company kang truck, sa kanong sa bus kung paano ta matatabangan ini mga biktimang ini, lalo na po ini mga nagadan. Sa datos kan Milaor MPS, poon Enero 1 hasta sa presente, 83 na mga aksidente sa tinampo na ang nangyari sa banwaan. Alagad ang insidente kasubagong maagahon, ang pinakamalala. Kaibanan si Jovel Obiso, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Nagkapirang motorista agrangay ang pwesto kanpirang para tienda na haro sa kupunaan sarong linya kan General Luna Street. Paliwanag kan Market Enterprise and Promotions Office sa pagpapapwesto kan mga para tienda sa tinampo, aramuntas sa pagtutok live ni Chris Novello. Chris? Kate, ang paramentras na pagpapapuesto sa nasa 19 paratienda sa porsyon, Kate, sinin ka na sa likod ta sa General Luna Street, iyong nganing tawan subot ng dalan, ang nagpapadagos na pag-iray sa nakapirang damage na istruktura kang Naga City People's Mall. Haros nasakop na ang sarong linya kan kalabaan kan General Luna Street kan pwesto kan pira mga paratienda sa Naga City People's Mall. Ninhuli ta haros na sa taho na kan tinampo, nakakaapekto na ini sa bulos kan trapiko sa lugar. Kaya di man nalili kaya magreklamo kan mga motorista. Natutulang, nakakaulang na. Inot na inot. Pag mapirik ang pigiyo ang jeep, lalo na kung misan may maparking pa dyan. O naabala, dahil nakakaanutulos ang traffic. Nakakaabala mo na kita, nasa tinampo na kaya bagaw.
sala na sa ano. Saro sa may pwesto digdi si Edna De La Rosa na aminado mang apektado man maginan sa indang kita asin, may paghandal man na baad mahagop kan mga lunadan an sa indang mga pwesto. Ano nga nito, bira kami mabakalanta, nasa likudan. Susog sa Market Enterprise and Promotions Office o MEPO, nasa 19 saradit na mga partyenda na nakapwesto sa ground floor kan merkado publiko an apektado asin sa tinampungonan ninda pinapwesto. Ininganing taoning dalan ang ginigibong repair sa istruktura kan merkado publiko na naapektaran kan mga nakaaging insidente ng kasulo asin linog. Ito po bagang mga crack na naging resulta ka itong succession of earthquake, swarm. Eh, may mga naggaratak na portion. Duman po sa General Luna, itong outer beam, mga 6 span po ito, gagabaon nito, i-restore. Katakot kay ini duang bulan man sa nasubot, matinir sa temporaryong pwesto ang nasabitan ng mga paratyenda. Kate, kanagtalikod lang na bulan ng Mayo kang nagpuon ng patrabaho sa porsyon kang Naga City People's Mall. Naghagad man ng dispensa ang manehemento kan Market Enterprise and Promotions Office asin pigasigurar na masusunod nitong duang bulan na paramentras na pagpapapuesto sa mga paratyenda. Si Ring Kate kang nasa likod ta. Kate? All right, Diyos Mabalos, Chris. Maagahon kasuudma kan magbungkaras ang kasulo sa sarong kakanan sa Barangay 3 Daet Camarines Norte. Tulos man na nagresponde ang mga personahe kan Daet Central Fire Station sa lugar. Nagabot sa first alarm ang kasulo kun sa inisyal na investigasyon, nagpuon ang kalayo sa mismong kusina kan kakanan. Sarong empleyado man na nagsapo nin lugad sa lawas, makalis mabagsakaning kahoy na parte kan nasusulong bubong. Sa ngunyan, pigaaram pa ang kantidad kan danyos na pigwalat kan insidente. Haros apat na beses na paglangkaw sa daily incidence kan HIV/AIDS sa Pilipinas. Nanotaran poon kan Disyembre 2023. Siring narikas kan pagdakol kan kaso, pareho subuot ang sitwasyon sa Naga City. Ang ibang detalye kan baretang yan, tinutukan ni Jessica Kalinog. Human immunodeficiency virus, mas bisto sa apod na HIV. Sarong virus na nagkakakan kan immune system kan sarong tao. Asin pag naubos na ini, magkakaigwananin mga sintomas na minaresulta sa acquired immune deficiency syndrome o AIDS. Iyan pira sa mga sexually transmitted infections o mga helang na nakukuha sa pakikipagdurog, particularmente an unprotected as in penetrative sexual intercourse. Alagad posible man makuha sa exposure sa infected blood o kaya maipasa kan infected na ina sa saiyang aki. Linawon ta din na bako gabos na may HIV, may AIDS. Kasi si mga early on na na-diagnose, mapaman sintomas, HIV infection lang sila. Bako sindang AIDS. Ang Pilipinas, saro sa mga nasyon na may marikas na pagdakol kan HIV cases sa bilog na kinaban. Kan Disyembre 2023, nanotaran ang apat na beses na paglangkaw sa daily incidence kaini sa nasyon. Sigun sa Naga City Social Hygiene Clinic, siring man kaini ang trend sa level kan city. Kung sa inpoon 1984 to 2023, igwana nin 253 HIV cases na naitala sa syudad. Ang HIV tinitita siyang alarming kasi po pwedeng may consequence at the end of the day. Sabi ta nga ni pag the ini nag-subject sa treatment, pwede po talaga siya mag-lead to AIDS. And then yung AIDS na ito, pwedeng ito ang magdulot sa iya para atake si mga opportunistic infection na iyo ang pwede ikagadan kan sa tong pasyente. Kaya iyaon ang advokasya kan opisina na mag-screenin mga individual nganing makalikay digdi. Totoo na ang HIV/AIDS mayo nin bulong. Alagad kayang-kaya ining kontrolon kung maagapan with proper medication. Sarong living testament dyan si Richard kan Gentleman Bicol na siyam na taon ng living with HIV. 9 years taking the antiretroviral treatment and 8 years undetectable. Napakabisa pong treatment na ito sa isang person living with HIV para maging undetectable. I have a long-time partner. We build a family, no, with the same sex, no, ang aking partner. And even up till now, ang aking partner, long-term partner, is negative.
Sa Naga City, nakatalaan sindang magbukas nin Extension Office as in Community Center na makakatabang kan Bicol Medical Center as in Naga City Social Hygiene Clinic sa education campaign as in pagmanehar kan HIV/AIDS and other STI cases sa syudad. Kaibanan si Jovel Obiso, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Anong say mo sa divorce bill? Actually kumbaga ako, mayagom ako pero dahil ako sang ayon. Magkakaigwaning another to another. So, parang sabihin to nang yung mawawalan ng love. Dahil ako pabor. Ayan, para dahil mawasak ang pamilya. Sa mag-agom po kaya dapat, pero may okay-okay sinda. Dapat, kung maagom talaga sinda, dapat mahal nila ang saro-saro. Dahil po ako pabor sa divorce bill ta. Nadakol pong pamilyang nararaot dahil sa divorce. Lalo pong naisip ka mga lalaki na magloko, mga babae magloko, ta para makakosa ng divorce. Pilipino baga kita. Ngayon kita dito. Wala namang ating kaugalian yun. Mahalin natin ang asawa natin. Iniyang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Iniyang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. DBM pigsa sa pinal na ang pag-aadal sa posibleng salary increase kan mga empleyado kan gobyerno. Nagkapirang obrero sa private sector, hurot man naliwat na mapag-adalan ang presenteng daily minimum wage na dayin na subuot nakakapantay sa presyo kan mga barakalon. Tutukan sa report ni Chris Novello. Rain or shine, nagtatrabaho ko mo street sweeper kang Naga City LGU si Edgardo Okfemia. Haros 400 pesos naman subot ang aldawa na sweldo niya alagad sa mahal kan barakalon ngunyan kapos mangiraray ini. Hindi man po nasa sapat. Kulang po talaga ang sahod. Hindi man sapat sa pag sa puro aldaw. Alagad ang mga siri ni Edgardo Okfemia na empleyado kan gobyerno may manalooman ang aumento sa sweldo. Nagpapadago sa sinpigsa sa pinal na kaya kan Department of Budget and Management ang pag-aadal sa compensation and benefits kan mga empleyado kan gobyerno. Target subot na matapos ang pagsasapinal asin pag-aadal kaini antes matapos ang bulan ni Hunyo. Daiman mali kaya na mapasana all kan security guard na si Flordante Briongos kan mabaritaan na may mangyayaring salary adjustment sa mga empleyado kan gobyerno. Hurot man kaini na mapag-adalan man ang presenteng daily minimum wage sa mga private employee na dahil naman subot na papantayan ang mahal kan barakalon sa ngunyan. Kung pwede pong madagdagan po, medyo talagang pero kapos man, pero kulang. Padagos pang pikukuan na ning pahayag kan GMA Regional TV Balitang Bicolandia ang dole as in RTWPB Bicol sa bagay na ini. Alagad ka na kaaging Abril, pinagsugo ni Presidente Bongbong Marcos ang pag-review kan minimum wages sa enterong nasyon na nakaka-apekto subot sa inflation kan goods as in services sa nasyon. Kay Banan si Carlo Abunita, Chris Novello, Balitang Bicolandia. Gadanan sarong pigtutubudang miyembro nin rebeldeng grupo makalihis makaenkwentro ang tropa kan gobyerno sa barangay Antolon, Karamoan, Camarines Sur. Susug sa mga otoridad, nagkukundusir nin intel-driven operation ang militar kan makasagupa ang daipamabilang na numero kan mga rebelde. Nagdurar ang riribayanin putok nin 5 minutos. Mayo maninalugadan sa tropa kan gobyerno. Aperakan halangkaw na kalibre nin badil na recover man sa encuentro o encounter site ang personal na mga kagamitan kan pigtutubudang mga miyembro kan rebeldeng grupo. Nangapudan man ang Philippine Army sa mga miyembro kan rebeldeng grupo na magsuko na uli tabukas man ang gobyerno na tabangan ang mga ini tanganing makapagbagong buhay. Kaya ito na po yung tamang pagkakataon na yakapin natin yung papayapaan at yung in-offer sa atin ng government na bagong buhay. Labis ang gatos mil pesos na kantidad nin illegal na droga na samsam sa magkasuhay na anti-illegal drug operation sa Naga City asin Sorsogon. Tinutukan niya ni Jessica Kalinog. Sa ginibong body search sa 40 anyos na lalaki na residente kan barangay San Vicente Milaor, Camarines Sur, nadukayan ang tulong sa Shaynin pigtutubudang shabu. Apuera pa iyan sa enot ng nabakal sa iya kan mga operatiba sa ginibong bypass operation sa barangay Balatas, Naga City, pasado alas 9 kasubanggi.
kinakarkulong nagkakantidad 136,000 pesos ang nasa 20 gramong iligal na droga na nakuha sa posesyon kan suspetsado. Sa Donsol, Sorsogon, sarong high-value individual ang naarestar sa kinundusir na buy-bust operation sa Barangay Tres Maria. Sigun sa mga otoridad, ang 42 anyos na sospek, iyo ang nagsiserbing leader kantarog drug group. Nakuha sa sospek ang kabilugang 15,000 pesos na kantidad ng pigtutubudang shabu, asin sarong kalibre 38 revolver. Sangon yan, nasa kustodiya na kan mga otoridad ang mga sospek sa magkasuway na operasyon para sa maninigong disposisyon. Ini si Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Sarong Philippine Eagle ang ipig-turnover kan PNP Maritime Group sa DENR makalis ining ma-rescue kan sarong residente sa Barangay Mabilo 2, Labo, Camarines Norte. Pirang aldaw subot ining pig-ataman kan nag-rescue na individual huli taigwang lugad sa may mata ang agila. Asin ka nakaabot na sa kaaraman kan mga otoridad, tulos ining kinuakan kapulisan asin dinara sa pangangataman kan DENR Camarines Norte. Sa ngunyan, marhay man ang kamugtakan kan agila, mantang nasa DNR na ang desisyon, kuno arin inibubuhian sa saiyang natural habitat. Para po sa ating mga kababayan po, no, na kung sakaling maka-encounter tayo ng mga ganitong senaryo, kung makuha po natin yung ating wildlife species, maaari pong i-report po agad sa DNR or sa amin po mismo, PNP Maritime Group, para po sa turnover na po mismo ng wildlife species dahil bawal po talaga yung pangangalaga niyan kahit nga ginawa nating pet yan. Higanteng pagi na nagtitimbang nin 140 kilos na dakup kan mga parasira sa Mercedes Camarines Norte. Mantang dagmang nasaradit na kasag, nanotaran sa baybayon kan gubat Sorsogon. Uyan istorya ni Chris Novello. Sarong higanteng pagi o round ribbon tail ray ang nadakop kan mga parasira sa kadagatang sakop kan Mercedes Camarines Norte. Tulos man ining dinara sa Mercedes Fishport na sinaipabakal sa kantidad na 6,500 pesos. Nagabot sa 150 centimeters ang lapad kan pagi asin 200 centimeters ang laba. May gabat man ini na nagpakol sa 140 kilos. Ang round ribbon tail ray ang kadalasan nagtitinir sa hararom na parte kan kadagatan sa Indo-Pacific asin Pacific region. Day pa man piko konsiderar kan BIFAR como endangered species ang round ribbon tail ray. Daming crab! Sa gubat Sorsogon, mahihiling sa video na ini ang nag-iirinota ng mga sanit na kasagpasiring sa dagat. Akala ko yung tamang madami lang. Tapos yung pumunta sa Pampang, ang dami-dami talaga nila para silang langgam na nag-uumpukan. Uli sa kadakol ng mga sanit na kasag, ang iba sa mga ini nakasuksok na sa baybay. Sigun sa BIFAR Bicol, normal ang pagdagsakan mga crablet sa kadagatan. Araw ka na ko ano ning video ni Ivy. Breeding season kaya ngunyan kaya talagang dakol ang manunutara ng mga kasag sa mga baybayon. Actually po, base duman sa video, it's normal. Kung dai na papasala sa pag-identify, ang local term da kayan is kalasakas. Nangapodan man nini sa mga makakahilining sirin na sightings na pabayaan na sana ang mga kasag asin na ipagkulugan ang mga ini. Kaibanan si Carlo Abunita, Chris Novello, Balitang Bicolandia. Mga kapuso, Sinda Julian San Jose asin Stel kan SB19 ang bahala sa saindong playlist this July. May upcoming concert kaya Sinda Together kung sain more than kantaan ang malalaoman. Uyan report. Julian Stel collaboration is real. Huli ta si Asia's Limitless star Julian San Jose and SB19 member Stel maiba na na in one concert stage. Ini na nga ni subuotan sa indang simbag sa request and glamour kan fans. Sa after nga nung The Voice Generations, parang sabi nila sana magkaroon ng yun nga concert ganito ganyan. And finally now it's happening and we're so very very excited. Sobrang exciting for me kasi ako to be honest sanay lang ako mga concerts with SB19 talaga. Pero yung ganitong kalaking klaseng engagement with other artists na napakakilalang kilala rin and sobrang sikat. Coming from you na nag-world tour ha.
and Julie and Stel ang ating Tinig Concert is finally happening on July 27 and 28 sa New Frontier Theater na collaboration man kan GMA Synergy, GMA Entertainment Group, as in Wanzi Entertainment, and directed by Paolo Valenciano. That's why ang ating Tinig, kasi ipapakita namin ni Stel yung iba't ibang klaseng range na makikita niyo dito sa concert. So first, yung range ng mga bosses namin, yung range namin together, and yung range ng OPM. Very hands-on sin the Julie and Stel sa pagpreparar sa concert, urug na ang sa indang mga repertoire. Gusto namin yung mapapakita talaga namin is something na alam naming strength namin. But wala naman ding masama mag-try kami ng something new. Sa pictorial man, may hiling na enjoy na with each other's company and the Voice Kids Philippines coaches na captured kan celebrity photographer na si Shira Luna. Kaya apwera sa bosesan, syerto man na malalangkulitan ang madadalan kan fans sa saindang concert. Kasi makulit din to si Julie. Ang kulit-kulit nga nito eh. Nagiging makulit lang talaga ako pagka nandiyan si Stel. Ah, so ako pala yung bad influence dito. Ayun. Excited kami sa ganyan, yung mga batuhan sa stage. Yung mga banter kasi. And I also think na talagang mag-enjoy yung mga tao. Kasi ito yung side namin siguro na hindi pa nakikita ng ibang tao. Mababakal na ang ticket sa concert po on June 15, 12 p.m. sa Ticketnet outlets nationwide or online sa ticketnet.com.ph. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia. Anong say mo sa divorce bill? Para sa akin, sir, hindi po pabor. Kasi po, mas okay pa din po yung walang divorce kasi. Parang nagsumpaan din kayo sa Panginoon. Dapat mayo na nga ni kayanta. Pabiribirigla, baga kaya. Siyempre, ang pagkainaguman, dapat aram ninda ang desisyon ninda maghabang buhayan eh. Dahil po ako mauhi. Kasal po kami, sarong pa may mga aki. Irak mga mga aki. Sir, anong say mo sa divorce bill? Well, yung mag-asawa na hindi naman na siguro nagkakaintindihan kaysa naman sa mag-away na mag-away sa araw-araw, pwede naman siguro sila mag-divorce para maiwasan na yung quarrel sa bahay araw-araw. Iniyang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Iniyang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Mga kapuso, maarasahas ang panahon sa dakulang parte ka nasyon, alagad posible man giraray ang mga pag-uuran sa pirang lugar. Easterlies man ang padagos na naguhuyop as inagdadanay como dominant weather system. May kumpul nin mga panganuron sa parte kan Mindanao na posibleng magdaraman nin pag-uuran. Sa datos, kan Metro Weather may tsansa nin uran sa dakulang parte kan Camarines Provinces, Albay, Sorsogon as in Masbate. May chance man in localized thunderstorm sa iba pang parte kan nasyon. Kasabay kan selebrasyon kan World Blood Donor Day sa aga Hunyo 14, naghagad man in suporta ang DOH Bicol sa komunidad na maging blood donor huli ta igwangunyanin kakulangan sa supply nin dugo sa Bicol Region. Sigun sa ahensya, kaipuhan ninda ang kooperasyon kan komunidad para mapanuan ang kakulangan na ini, urug na tadakol ng mga pasyente. Ang nangangaipunin dugo, urug na ang mga nagdadialysis. Ang iba subuot na pasyente na nangangaipunin dugo, nagdadaranan sa diring blood donor, tanganing mas maging marikas ang proseso. Labiman ang pasasalamat kan DOH sa manlain-lain na grupo as in NGO na nag-oorganisar nin mga bloodletting activities na dakulang tabang tanganing madugtungan ang buhay kan mga nangangaipong Bicolano. Kung enak ba yung blood? Hindi. Kaya nga, we are advocating and giving awareness na as much as possible, we are asking for help sa community kung sino talaga yung pwede maghigay. Inbigay na walang kapalit kasi marami po ang nangangailangan ng lahat.
Pitong persona ang inaresto kanaba Municipal Police Station makalis maaktuhan na nagkakawat nin illegal na sugal na tong its. Lima sa mga arestadong persona ang mga senior citizen na nag-eedad 62 hasta 73 anyos. Mantang duwaman sa mga ini ang 35 asin 45 anyos. Para mientras ining pigkustudiya kan mga otoridad, alagad liwat na pinalibre huli sa humanitarian consideration. Mga maedad na kaya ang mga naarestong persona. Alaga diya agiman giraray ang mga ini sa regular filing of case kan PNP sa pagbayular sa PD1602 o illegal gambling. Ani po, mapa-senior citizen man kita, mapabako, taang batas man po, maman pinipiling edad. Kung malibang po kita na magamit kita ng mga baraha, make sure po na mayong impwiltong kwarta. That once po kayang may impwiltong kwarta yan, any amount, considered po yan as illegal gambling. Adobo with a twist kan 15 anyos na estudyante sa Camarines Sur, gana sa pangnamit kan mga hurado sa ginibong Filipino Cucina Warriors sa Metro Manila. Uyan istorya ni Jessica Calino. Sa 126 na pagkomemorar kan katalingkasan kan Pilipinas, pigsagibo kan Technical Education and Skills Development Authority o TESDA ang tulong aldaw na Filipino Cucina Warriors, may adult, kids as in uniformed personnel category. Kun sa inagpatiribayan ang mga representante kan training centers gikan sa Luzon, Visayas as in Mindanao sa pagluto nin bersyoninda kan adobo as in pansit. Ang TESDA Region 5, duwang adult as in duwang kids ang pinadara para sa kompetisyon sa Quirino Grandstand. Duwa sa mga inian pigbisto como second runner-up. Mantang ang 15 anyos na si Anjanet Canlibmanan Camarines Sur, iyo ang nagkampyon sa kids category. Ang sa iyang pambato, ginataan na adobo. Alagad ang ginamit na niyog sa iya mo ng pigsulo para sa smoky flavor. Isaro po nga ni judge na nagdali po sa kuya. Tighapot po kung atayin na po to, ginibo. Sabi ko po sa gata, igataan ko po. So, saano daa po? Maitim ang adobo. Tapos sabi ko, para makonect man giraray po si adobo talaga ka mga bawat Pilipino. Kasi sabi niya po, masiram daa po ang adobo kang Bicolano. Limang aldaw sa nadaan naging preparasyon ni Anjanet para sa iyang first cooking competition na ini. Katabang niya sa puspusang pag-andam ang sa iyang Mommy Angelica na sarumang test the trainer sa cookery. Pinag-pray ko kay Lord, pinag-claim ko na magagana siya. Kasi kakaiba yung ginibo niya, pero pang professional chef na may starch, may sauce, may itong aning meat, tapos may vegetable. So, kumbaga, complete meal siya. Para sa test the Region 5, an kapangganahan na inikan mga nagrepresentar kan rehiyon sa kompetisyon, nagpapahiling na dekalidad ang mga trainee na nagsasairarom sa TESDA services sa rehiyon. This translates to, syempre, ang impression kan mga employer, matitibay pala ang mga hali sa Bicol Region na mga arrogant mga chef or mga chef in the future. Cash prize as in pagbisto hali sa TESDA Central Office ang naresibekan mga nanggana sa ginibong Filipino Cucina Warriors. Ini si Jessica Calinog, Balitang Bicolandia. Como pagsalingoy sa nakaagi siring man na girumdumon ang nakaagi kan syudad ni Naga, tanganing magiyahan sa papadumanan. Pigmarkahan kan Naga City LGU kasuudma ang Old Abella Arc. Sa lugar na ini dating nakatugdok ang mansyon ni Don Mariano Abella, sarong dating miyembro kan propaganda movement asin nagsirbing provincial governor kan American regime. Sa Hulyo 15 nakatalaan man na magbugtak ni historical marker sa Camarines Sur National High School kasabay kan foundation anniversary. Ang Colgante Bridge asin sarong restaurant sa syudad nakatalaan man na markahan huli sa mga ambag kaini sa mayaman na istorya kan syudad. Para sa Naga City LGU, ang pagbugtak ni historical markers magagamit man sa pag-edukar sa mga namamanwaan. Matauan sindanin ideya, pagkaaram sa mga nakaagikan sa indang na iistarang lugar. Sparkle artist Martin Javier Gazini Ganados asin Juancho Trevino mas pinaugma ang Coronation Night kan Miss Iriga 2024. Uyan istorya.
Nagruso ang kadakol na Bicolano gikan sa manlain-lain na lugar sa Bicol Region sa siyudad nin Iriga kan Hunyo 11 para personal na suportahan ang sa indama kandidata sa Miss Iriga 2024 na ginibo sa Iriga City Sports Center. Ang 17 kandidata nagpatiribayan sa swimsuit as in evening gown competition kun sain matrayumpong nako ani Katrina Claudia Hamin ang Corona Como Miss Iriga 2024. Ang Coronation Night kan Miss Iriga 2024, mas pinakinang paninda Sparkle Artist Martin Javier as in Miss Universe Philippines 2019, Gazini Ganados na host ka na sa bitan ng event. Mas nadagdagan pa ang kaugmahan kan mga Bicolano kan magluwas na si Kapuso Sparkle Artist Juancho Trevino na pigharan as in pinakilig ang mga kandidata kan Miss Iriga. An audience nakijaman sa pagkanta, may sarong fan pa na maswerte ang kinantahan kan Kapuso artist na si Juancho. Napakasaya ko po kasi isa to sa mga favorite na hinost ko na pageant last year at syempre isa rin sa mga nilook forward ko na lugar na mapuntahan ulit. Ang malaking pasasalamat ko sa mainit na pagtanggap sa amin dito. Nako, at kami po ay nabusog not only sa chant at pati sa puso. Tapos, yung event sobrang napakasaya. Ang daming taong sumuporta sa mga kandidata. Ang gaganda nilang lahat. Si Juancho man, labian kaugmahan urog na tapuon kan pandemya. Halay na siyang daigiraray nakakabalik sa Bicol. It feels good to see a lot of new faces. So, very happy ako at very warm din yung welcome kasi nila. So, happy. Ini si Chris Novello, Balitang Bicolandia. Madadalan ang episode na ini as in iba pang pinakahuring lokal na bareta sa official website kan GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede man kamong magbisita sa samuyang official YouTube channel, GMA Regional TV, as in i-click ang subscribe button para sa pinakamainit na bareta hali sa man iba-ibang rehiyon. Mabalo sa mga kapusong Bicolanong nagantabay, magin sa mga kapuso nyato abroad. Ninhulita sa GMA Regional TV, Local News Matters. Asin yan, ang pinakadakula asin mainit na bareta sa Kabicolan. Ako si Kate Dolovieres, kami ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia, bilog na pwersa para sa mas dakulang misyon asin mas mahiwas na pagsirbi sa nasyon.